Ara do ana phansta mi pini karbiang long life pen nangke paklang ponji laki no theng pia putha no theng pi laki langdam bulote soar lotum ajang sai bonda bangso jang sai pen nona bangki diphu tara langso karbi jutang aklamalong hemason si kimrang ponlo kuti hini pen ki kimpon bangso no theng pia hem kilang mi aliralon ki dopi ka jo karbiang long arat chot kalisi Nagaland Manipur Meghalaya Mizoram pen danglok ni hang ni rep ara datum setami bangso no theng pia hem kilang jia phan kai kya mat ke bang chimit me pin asonsi thek ponlong lo bangso no theng pia lo ke pamara puthak rada theng no an ke paklang ponchi phan pura karbiang long life hin pen humri dam lo tangte karbiang long life hin pen ka humri dam puthak lang ponik senang Kardom Karbing Long Life kelang ratum tuan pinilitum Karbing Long Life tim pen ilitum Karbing Long ni hang ni jang pen ilitum akapitel lo di Furong Supi cugedam tang 1952 pen langdam lo pulote ilitum non di Furong Supi ke haku sone kali lo towar me lang pen chenglok municipal board se me penangan ke kapkrek lapason nang theglong lo lapen non ketubom Karbing Long Thomas Council Dr. Turiram Rong Hangalang li CM lang mandet pen penangan di Furong Supi kacilar isi development atau mon kejap asonsi litum tek ponlong lo Karbing Long arlo district arlo Assam ben ke largest district lo sitame district hini nang thak der lo east west lapuson nang thak der lo ni hang pen ni jang labang so Karbing Long nang thak lo sitame ladak labang so Karbing Long non ilitum non di Furong Supi pen si penang an northeast angkang kapacit hang bangke dolo jasemit dak ni ilitum karja bangke tara langso pulote Karbi people's hall lo ladak pen si jutang jubat nim rokom Karbi akhei apur kimu lun temu dak pen si pethe pacit hang lo lasila tara langso bangke ilitum akhei simbolik adim lo ilitum akhei avi bong lo ilitum akhei amoy ar bung pule ilitum pudam data henone so nak taksi museum bolote ilitum Karbing Long district long museum ke aprang district museum ke tara langso oche lur langso pen hamren dolo sida me labangso district museum long bang ko PPC ke doma ka vema hala bang si ancient ilitum historical background aputhak se hala dak bang ke kirim lo ke jaton kali pustame kaprek komama richu sida Karbing Long ke doma ko PPC ke long ma ar long ben chenglok hakuar long ben chenglok ar long elok ben chenglok museum long hadak bipon lo sida me ilitum ke phan isi nong nam ke ban ke lata isi wonder lo seven wonder of the world poson tak taksi Karbi ke panda isi wonder lo lata labangso no theng pi labangso a concept ke bana bangke ilitum Karbing Long life pen same churu nang ji ilitum kaching hon kote lo modon tiso alang liga engineer lo alang liga dog muka labangso PWD office sa hem long se alang liga voreng war sa klembom alang li jutang jubat kaching hon hektik alang li kei jutang jubat kaching hon hektik joini si alang li teke langjun ke sia salong alang li kaki ta jakong horang pen chenglok tangka maha pen chenglok penangan alang li kei phan kaching hon hektik joini alang li arja abdun lo hadak teke langjun ke sia zon pen alang li hadak rasingja klamalong la nili fikar jab labang sonu theng pi ari plikla mate cek khobro roi ben si alang li haladak si labang so no theng pi labang so akumli na ladak semar pon lo ningkani si hini alang li social media long same online same penangan viral lo labang so puthak la an viral lo Karbing Long Thomas Council Dr. Turiram Rong Hang CM same thek pon long lo labang so concept aning dok khak lo labang so aning dok khak join si labang so concept same taralang so people's hall long ladak siname labang so parja pon ilitum concrete cement ar long penjong silitum parja pon Taj Mahal son ilitum parja pon lapen labang so parja pen ilitum museum jong silitum semar pon de polite ilitum akhei phan isi nong nam taiwan pipo lapen ilitum akhei phan isi historical background puthak ilitum anso se preserve pon po unpo laso ke matha si alang li Dr. Turiram Rong Hang lang phan pingkhat lo alang li sami nut
engineer tang delo por alang li tim ciri lo la so tim phan se alang li penangan cepat dug lo non la nili cameraman paklang poning tung bang la lo tala ner ke bag doji lan pinakang tui ke la sila bangso ke klematum jasemet mistri pen chenglok labor pen chenglok hak ke cheng la solong lena ki hut pen chenglok la so sang tia duk ke chu pen chenglok sing jam ke long mang da dolo phu ke su bang da dolo mami ke ching koi ari keng chitut pali pala da dolo la song mong ke bhong ke ching chek ta dolo athema ni wang si bang pharo munit konana peno ne ke wang si dak nang chong dat dolo non ili tum ke lang bang si lang me pik nang lo sita me la bang so ke cepat duk at bang pu bang phetum phanil tum choro reu ne karbing long life pen alang li tumang ibu prupsi la bang so kumlin ili tum khei phanang parjap pilo la ke ili tum khei phan is a wonder lo taralang so pensil tum khei a symbolic lo ili tum jutang juba dak pensi pachan pon lo la so na khaksi la so museum sita me non nordis angkang punot all india ang bong same lata chethang pon lo ili tum karbing long ka chethang ke lukhimon dhorom sita me non india historical long chethang pon bom lo la so na khaksi la so nu theng pi same dak pen chethang pon lo la sila bang so nu theng pi ke parja bolong penang ana mistri tum ke cepat du ke bang phu bang phitum hanil tum karbing long life same salute pajir pon lo la pen jasemet ili tum kaching hona kote lo PWD engineer lo modern tiso ke hai lang le bang so concept ke wan pithe ka poril tum khei phan an so sia lira lon pen cheng lok nong nam ke wan pithe por lang choru lo la si la bang so concept non tang et lo maximum 95% tang lo amir bari pen cheng lok ladak ke lang ka chari tum sami dak forest staff dolo tourism department dum dolo council pen sami nang che toy dun lo non bang ke an so se isi protective lo area ta la sila bangso ar lo ko PPC museum ar lo ke doma ang ton pen alamili tum chini ji phasim li ka long live pen banglo la pen ladak ke do akorte tum ladak ke lang ke chari dun foreign tourist tum han ko anan se anam ke enma local tourist atum indiang mong kapre state pen ke bang tourist tum han ko anan se anam endun ma ko PPC anoms ke doma criteria ko PPC doma la pen museum ar lo ko PPC li tum jutang jubat nim rokom la bangso museum ar lo ko PPC preserve pon ma la ayu puthang li tum klar dak pen li tum chini poninga o la bangso no theng pi li tum an ke pangjang ana lira lon li tum khei phan man peng ke wan karbieng long phan la bangso wonder ke ban pi no theng pi la bangso karbi heritage museum bosi ir pon lo men ke la lo karbi heritage museum lo Karbi people's whole tarang so difu kado ita chini lo laben hala suhut labang so no theng pi tang eta pi labang so inaugurate bangke itu mari cholo Karbi Anglong Thomas Council Sri Tuliram Ronghang honorable chief executive member Karbi Anglong Thomas Council lo difu in presence of ilitum NC Hill Karbi Anglong di Mahasau labang so IMP lo okay Horen Singh Be lapen Sri Chondo Singh Kro bangke litum Karbi Cultural Society amai phulonon ke dubom alangli tum Japon si labang on 16th of February chukedam tang 2021 aningkan si ingpupon lo si vaing no lapen nutheng pi putang de lo por la aing hablong sitame la heloi litum nutheng pi lo la bangso no theng pi bang ke litum lage litum pude nang jik litum combine do la bang ke ate ma hala thong kai hut ate ma pala parok richo tum litum ben ke chojor cholang dai litum ke karbia khe dum ben la khasia dum ben ke la litum ke chojor cholang hin ben hakko ben na litum dora pe thak ra pe ta son lo hala so si litum da ilitum jaton da hapu khasia na le lo khasia tum da ilitum Karbi na tabang lo plote ilitum no theng pi da hala tum ta no theng pi son do puselang litum da nang je do lo penanga na hormu lek pong khoroi puno pine puno se ilitum men similarity do la si litum same ke thip ke theng manga hakku ke litum abe same no theng pi da ilitum long nang do koklo sa to mu bang ke no theng pi ke ilitum long sit do lo la si lalo la ing hablong la bang so no theng pi lang litum a symbolic pi pon lo non nili hem tun pi labang so no theng pi ar lo sidolo labang so no theng pi hem tun pi ar lo sidolo
dak bangke kurwang thu Dr. Thuriram Ronghang Chief Executive Member alang liam mohor si dak tar ponlo lapen ke elitum jambilia thon pen chenglok la pason se glass lapen ladak lu khimulo lu thui ga dogo vis tamen ladak pela elitum poho lapen la lu thengpi la bangso historical aputhak hala suhut karbi pitum si kaching thang pulo karbi pitum si kache thon pulo la bangso nu thengpi ge la bangso nu thengpi ko pipen sinange plang ma ko puson si alang litum hala suhut ko koloso colonial ahutong ke doma Meghalaya pen lapen Bengali jeweler pen chenglok Khasia jeweler pen chenglok kona na besi litum kache tonma Ribhoi district pen lone mane kona pen ton la soanu thengpi nange plang lone labangso alama putha no thengpi Karbi Heritage Digital Museum along labangso tarpon lo lake abarim lo MLA lo litum kaching hon Karbi Studies along a founder lo Dharam Singh Teron ex MLA alang lisi labangso alang lige research person binang pasi alang like Karbi Studies ke Charlie pame bang pu binang masih alang li siladak labangso Karbi no thengpi heritage labangso digital museum long alang li amen si tarpon lo lapen alang li kai study posi research posi ladak tarpon lo lapen labangso replika ke lalo la no thengpi hini lo no thengpi hini ilituma no thengpi lapen la so no thengpi ko konap kopi thengpi si ke en mahala suhut ke silver pi nega vedelo same hala sude thengpi bana chengpon lo la so amohor sidame ladak 24 hours la museum bon be sekela paklang pon lo lapen ke difu capital town difu labangso difu capital town aputhak ladak thihet pen alang litum short description pen alang litum tok pon lo lapen litum Karbi Anglong ni hang ni jang labangso map dolo district profile of Karbi Anglong putang delo pot lapen labangso nu thengpi ason labangso agreement lalo labangke la ilitum Karbi Anglong Thomas Council Dr. Thuriram Ronghang lapen Horan Singh Bay MP lapen Amit Shah tum labangso autonomy aputhak lo Karbi Anglong Thomas Council protection to Karbi people labangso aputhak alang litum alu thui ki pidam hut labangso ilitum Karbi nu theng ilitum jambilia thon same alang liphan pajir dama mohor lo lapen ke lalo la nili cameraman pan paklang poning tung oath taking ceremony of newly elected MDC of the 6 terms 1984 lapen 1989 the then Karbi Anglong District Council now Karbi Anglong Thomas Council sidame ning ilitum long mohor ladak bangke ke dunai bangke 1952 ahud posi dunai ji polos tame hala 1952 ahud pot bangke avedelo MDC hala sot ke bangkri hini vet la ke la penako hala sot CM matuma mohor bangke ke chengsia CM matuma mohor khorsing terang tuma mohor hala o taking hun bangke avedelo sidame la ke 6 terms 1984 by 1989 ahud pot se bipon cholo lapen ke lalo ilitum Karbia pinding jasemet sorlo tom pinding pini pencing lok pekok pencing lok lapen non lahaya roy mangke lage non modern ho sitame lalo hala la jangsaya bangke la ke ilitum Karbi la ilitum jangsai poisa jangsai pusi pulene la sonsi angke la dak bangke lalo modern pencing lok abarim poisa lek pencing lok abarim kene sitame dak bipon lo same un anke abarim si ilitum haku ke en hormusi ilitum padunei polo la bangke akum lin si semarlo apia mohor si semarlo la bangke haku ilitum Karbiatum fisaratum hala suaraji lo lek poisa dopo lapen no thengpi dopo achuta la pulo haku sarpietum pulo lapen la dak bangke lalo traditional kom mane ingthilo lapen ke lalo lek tum dak pudapu lapen ke lek hiki pudapulo lapen ke lek pai kom pudapulo lapen lek poisa lahailo lapen ladang bangga visual dulu ala TV screen si biponang lo kopi PC litum Karbia roy doma lai si alang litum screen si mi bipon lo lapen ke lalo ladang bangke litum pini ke thak
ilitum karbipi tum hako pini ke thak labang so mohor se lang litum bipon lo lapen non modern atum pini ke thak pini pusame dak screen longer 24 plus labang so museum bon besek labang so screen mai klang mompo lapen lalo labang so therang labang so therang ke ena hut ko pipisi ke nang ji ma labang ke thihu pen chenglok thining pen chenglok harpi pen chenglok barlim pen chenglok barlim lo therang lo lang ton pen sami ing thi pen chenglok la ang ton pen alang litum hon lam pen chenglok pen an ke ladak labang so therang ko pipisi keran hut kenang sot mala dak museum long bipon lo kar bia pindeng sompot pe hon ki pen chenglok pi ba pen chenglok ang ton pen ladak sidami labang so museum long bipon lo la pen gen la lo nili ilitum gen lage non ilitum kar bi youth festival nang le lopol de ilitum jutang jubat anso se ke pacha anso se alir lon phan ke ilitum mena pindeng sumpot dolo o somar tum han ke la lo klim somar tum pindeng sumpot lo klim somar pindeng sumpot lo la pen gen la lo riso jang tum han ke la so pindeng sumpot lo sarmar tum han ke la lo ndake la lo ladake ilitum karbiatum hakuben non piri bangke apine semua sapo kacelar ke dulu sedame hako coy hong torosone kalilo sedame non ko pipisi ke do bomma la so coy kado wesame dak isi simbolik alang ilitum paklang pon lo ilitum traditional game lo ilitum traditional game pulo de ilitum ke jasemet hambi si ilitum jasemet ke thang lo lage hambi playground lo lang ilitum lo poson se semar pon lo hambi the amulo lapen ke la lo labang ke pathali lo labang ke hambi the lo la hello lapen ke lage keng dongdang lo kadu da chini lo ilitum nili mata penang e songko penang juilin lo lapen ke lage thai lo same thai ke ilitum lan hakupen lan ne same ilitum ke enna ke pathali lo sitame la lo lahai bang ke sok serek pu phan lo labang ke pholong parting haku pen ilitum traditional lo hambi pen chenglong la pen plap ke la lo ilitum kadu itan da chini lo la lo la pen labang so traditional game bang la tv screen long la puson se alang litum bikok lo kopi phansi la KNN ma puang ton pen alang litum dak paklang pon lo la pen ke la lo litum Karbi Youth Festival popularly known as the KYF 50 years chok det pen ko PPC na 1974 pen Kipangcheng labang so KCS labang so Karbi Cultural Society labang so Karbi Youth Festival komentu si nangke plang ma hala suhu da trophy pen chenglong labang 2019 aningkan lo la sonti abana trophy same abana trophy bangke dagnang leo ilang sitame nili Karbinglong live kelang ratu man kipugang tungmang lalo jong si nali tum mame akesia satumlong mame akesia satumlong jong si hako nali tum ha 74 ahuda a trophy dolang pulote ha 1980 ahuda trophy jong si dolang pulote nali tum HMTB bera labang so museum long lang thonra labang son so se alira lon pipo nang samela hai museum la hai trophy bang lage non het takak lang 2019 senana ha 1974 ahud a trophy jong si nali hem do pulote dagwani no dag ni jong si litum showcase dun lo pulote ans se alira londo po sitame lalo ilitum ta no tinda ilitum ta mena museum lo pot dag bangke alira lon chipidun kenang so lalo apela nili paklang poning tungel lalo ilitum karbieng long arlo lake kopipia long sikilong ma long kilok pen chenglok koila pen chenglok kopipia sang tisi ke doma lang roy lang jeng lapen kopipia hako kopipia mondir ma ancestor labang so hala so ancient temple pen chenglok kopipi si hala sud nangke plang ma lahai rumu ke karbing long lo sikelong lo lasi lahai acet abet ke la lo nile paklang poning tung labang bicikri pusi pulo labang so acet ke long mon ke labang ke west karbing long amtreng long si labang so acet long pon lo lapen ke lalo labang ke Neolithic period hutsi 2700 years mane suri ini ra paru troksi labang so ningkana prang si labhaya ar long acet pini ke long pon lo lalo lake ilitum archaeology specimen side lo archaeology hako
Sitame churure alang litumhan Dr. Dwipen Bezburwa, Professor and Head Department of Orthology, Guwahati Assam alang litum same penang nang cipaduk dunlo, lapen lalo beleguak labang ke specimen lo pottery lo hakoko pottery lake non head pottery galilo labang ke Murigao lapen foothill of Karbi Hills lahai along si alang litum labang so achet sitame long po long lo lahai achet ke lake non head pen gailo halai achet ke lalo lapen adim allocation dal nang paklang lalo lahai achet ke munit monor nang e plang ahut ha 12th century husi lahai hormu dak long pon si la district museum pen cetak si dak tanang lelo pen churure ne lahai lo labang so hormuta labang ke hidia jo si kelong pusi karjulong hidia jo okreng si kelong labang so okreng si kelong nam hala non em ke dobom rite sing hi alang litum rong sor si labang so hidi ki hudu si labang so kelong pon pu samela dang bang ke alang litum tok pon lab lo ko PPC la samela lo mondir hormulo same dake akhor pen tok pon lab lo nasi museum long wan de lo churu de ne hala so sumar manda hala so sumar dum matha thipin pen tangka mala matha thipin pen kapre phan jordet pute alang litum lak pokep same long lok thai sitame council CM han pati alang litum pachini si museum anat kevan det ke iltuma khep han anso se alira lon lo anso se manpeng evan pilo churu de ne ala litum okrenga arara sortum han sitame lahai ke lalo ar long side lo labang ke olivine ta ho ek news rock la pen lalo lahai ke quartz side lo la so quartz ke non Karbiang long ke thang lo la quartz ar long ke nam da soda ar long lo white quartz lo la ke la pen lahai ke la quartz ar long lo la pen lahai quartz ar long ke la lang lok so ha war pen cheng lok la bukulia pen cheng lok penangan inglong ar lo la son quartz ar long do same illegally ilitum Karbiang long an potential ke ong an natural resource ke ong lahai hormu phalang nore lo lahai quartz ador adam dokok pumasi muniratum inglong hirugarar lo JCB pen Falkland pen hirugarar lo phalang nore lasi lahai long yong si litum preserve populate 100 years pustame litum akhei litum long rifansi lakan so se nong nam mewan pi pon se litum eco balance do po anso se Karbiang long evergreen do po lalo lasi ni dum Karbiang long life pen se lalo nil dum la ba lahai ke paklang pon dum lalo instruments ke lalo pongsi lo lahai ke labang ke jangkek puta pulo lapen ke la ke muritong pulo lapen ke pongsi side lo lahai ke pongsi so lapen krong chui puta pu lahai ke cek pensi ka selam lo lapen ke la ke cengkumbang ke la ke litum che thang pik lo litum da thip dun long lo pu phar lalo Karbi regard music and gift asi lalo lasi rangsina lo ipu rangsina la so main pensi ala so bangke semar pon lo lage Karbi music side lo ilitum ko PPC jutang ahut ilitum Karbi youth festival or PPC en pon ma ilitum cheng pi pen cheng lok cheng buruk pen cheng lok lage string instrument ang ton bestame dak description ben alang litum dak tok pon lo paklang pon lo la pen kosong sigi bud nang gimal haida mohor alang litum paklang pon lo la pen ke lalo ilitum hor kona pesina plang lo ilitum Karbi tum labang so thap ke plang pen cheng lok labang so lun lam temu adama sar hut ko PPC ke enma chujun hut ko PPC ke enma lapen hor ilituma khelong ko sonsi lun lam temu long stami hor nang dudun kokma atumu ko PPC hor nang horbong nang plang dun den ma labang so horbong ke plang alam putakta dak dulo chujun pen cheng lok dan munsing ngasang pen cheng lok lapen ke la ke ilitum hor ke dang aja ton lo lapen ke la ke kadu da chini lo bongkrok lo lapen cubak lo lapen ke seru lo lapen ke lake horti bug lo lai same ang ton pen lapen adama sar hut ko PPC litum ke pon nang jima hor hak lahai lo ke paklang dak bang ke ang ton pen thap ke plang atomu lo dak bang ke kono ko so na plang ma lahai same dak lapen TV screen long same pipon mom lo lalo lapen ke la bang ke ilitum Karbi jutang long ilitum ke hako pen ilitum ke hem theng song si ke do ilitum ke hem tibin pilo ala so ke hem theng song lo inglong ri ke na hor ilituma hem ke traditional typical a hem mate la bang so traditional a hem lo ilitum ke lage la bang ke hem tap pusi pulo la bang ke mandu lo ilitum la hidi sok tiki hud ilitum ani ke so hud cepat chongji la mandu lo taksilitum
lalo lapen ke labang ke karbi riso terang ilitum non si ilitum rong rubang bong ke riso terang avichot hakko ke riso terang saidelo 70s la so prang mas ilitum riso terang lo ilitum rong bong risui jang tum ke sanga dim lo dare my meeting punon kacing sai an ke ilitum ke riso terang long si bang risui jang tum duet lo atum dam tap te lo la ke ilitum karbi hem tun binong lo nang li jong si na si non ke hakko son chibang mom lo karbi tum da plang ke phi tum ke non ke farm house long same la son si alang litum chip se salam bon lo kim rang bon la lo ilitum traditional ahem lo la pen ilitum ilitum ke hakko pen ilitum ke inglong so kar ba so tum ke hantu me he ka so ilitum karbi kar ba tum ke inglong so binak po non si ilitum ke thoi nang hir bom lo town se ame chini dun bom lo town nang do bom lo non ke town long ason non ke modern facility side lo same ilitum non anda rong tulong bong ke hamren rong so pi punon penangana rong ke non anta hakko teng ilitum karbi tum do bom la alang tum lang roi lang jeng ha lang sun pen alang litum la poson si lang pong pen alang litum cek lang pong pen alang litum lang sok dam ji kilometer hini ada prang turpo nim somara tum la poson si apaya tum api tum toy po lang na mo pai po la tum ke lang roi lang jeng si lang sok dam po hadat si chinglu ching thi po la son si ilitum ajutang long la hello ke tek long pen ning samping lo la pen background da la lo ha inglong lir sengsang along se hala ni marli to mohor lo la tum kan ke la lo lang pong cek lang pong lang litum ke la puson si nakang hor si ke van lo ko ano ne litum kar bietum choro re une la pen la lo litum ke chorkli cho phijo so binak pot litum abarim karbi ritual lo la so karbi ritual hakupen non anda karbi aron ban tum man ke ko son si claim la so ang ton pen ala litum dak screenshot se nami pipon lo la pen ke la lo arna ma to haton lo la ke hempu arna haton lo la bang ke horhi lo la bang ke horhi archok lo la pen ke sero lo la pen ke la hai lo la bang ke nokjir lo la ke litum chujun hut long hong ke that pi ni la pen he pengar nam pi ni hut purute la ke nokjir si bang en karbi abarim aron ban atum alam se nili than lo penangan alam nili karbing long life ke lang ratum han same lang long song same okang thu pen han paru pen cheng lo okiur pen cheng lo an chu pen cheng lo covid thok pen cheng lo arna ma bong pen cheng lo sangrang tik lo bong nam dam lo thengkang ra lo hak lo ke thengkang ra pen cheng lo penangan ilitum karbi bong et pen cheng lo lang the kang hor pen cheng lo pinpo tum lo chong kacing nang ke kan pen cenglok penangan karbia jutang apur kimo an yalang litum mohor pen samela bangso alux alang litum bipon lo la pen ladak lang ikha ana kelang mela bangso mohor komatong ke arlo ne ladak ke amen ke sungpon pe sitame la ke ar bang bupan churu re une alang litum la bangso hem theng song dolo inglong lir sengsang dolo la sok chitiki la lo sok men milang la so kalar selang dum pipon lo inglong lir sengsang la pen la bangso inghun ta lang litum art pon lo la inghun a josi la wojaru kangjar joni a wojaru a pipenalu kangjar alang litum a mohor pipon lo la helo litum a jutang lo litum karbieng long karbia khe la bangso aron ban abarim hakku pen karbia rong la son si nang man lo pu la so picture se me dak a look salang litum pipon lo la pen ga difu town 1960s a mohor lo la penangan a mohor sitami dak museum along penangan a mohor ko a mohor ilitum ru samson sing ti la pen kalitang khorsing terang atuma mohor original a mohor bang ilitum nonanda dak museum long paklang pononi lang sitami unan ke museum pulute ilitum ke non ke dubom ahormu bang ke lake dubom lo seme hakko ahormu hor hak penceng lok chuhu penceng lok pen karbi choi hong thor hakko ha 1912 1930 mikir po huda choi hong thor bangke nonan dai litum thek ponlong lela seme choi hong thor jong si mami long seme du pulute ko mami ahem tu no long du pulute choi hong thor hakko choi hong thor du pulute museum long lang thon tame dak bipon po pen hakko jaton nang litum long du pulute jase me lek pen chenglok pen pirthe ingthi pen chenglok jong se haku pusar pisar tum long mami long du pusame
dak museum hanang kontek nang podang nang pidun lo polote looks bang anso selo ati mail tum ke paklang an maximum hormu el tum modern non ke dobo modern se el tum paklang ponocha hakku hormu be el tum non anda el tum paklang pononela lase el tum non dak timung sahodo alang lipenle ladak tourist atum han ko PPC norms doma criteria doma la jupona te non lalo niltum un anke Karbi Anglong live pen nilitum arlo museum arlo ko PPC kenang sot manilitum ko PPC lang litum museum long ilitum Karbia K pan preserve pon mala so putang litum ang ton ben litum paklang pan bori los tami lalo nilitum Karbi Anglong live kelang ra tumana puk ponang tung mang maximum hormu ke dak ke modern hormu si omunak lo choi hong thor pen chenglok puho pen chenglok tami hakko abarim ilitum pusar pisara dina kai hud ingchi pen chenglok hor hak pen chenglok la hai hormu bang ke penang an akimi si thek pon la barim bang eli tum thek pon la si koma me long chong si do pulo de dak na homri igno na li tum abana hormu jong si do pote dak le nal tum preserve pon dak le nang bidun igno la si la dak nil tum timung sahu do alang li tum ke la dak ke lang cari atum lo alang li tum ke non het pepe lo penang an ningkan ben alang tum nang cepaduk dun lo la dak tar lang so la pen jutang jubar long pen chenglok alang li tum nim rokom same penang ke phana lang tum ta cepaduk bang pulo la pen alang li tum la dak ko PPC criteria do ma foreign tourist tum han kon si NG ma student tum han kon si NG ma la pen Indian tourist kapre state pen ke bang tum han kon si N ma la pen ko PPC alang li tum norms ki bi ma la so putag li tum ang ton ben alang li tum arju pona tenang len kan Kadam nilimen ke long kriti mo la pen nilida ke kiar te kari sap non mat doik bom la pen alin gar jula tiket ma pinir so putak ke pinilo itum dak non ma ke pinir ak thit ma edal pula ke thit tuman man ke plikep si bom acha la pen student la tuman man ke ko student la BHEC pen up to class 12 acha tamne class 12 pen athak lo putel bang ke edal ti duri pon ala 12 man ke sia ke student pulote ako children pulote la bang ke somari BT le la tuman bang ke sia ke bom acha ande la videography camera pe ne ko sama videography pini la ke dak pini pulote si permission enang letum la director office apan si application ko ola asologot itum suri si dak si ana jumani just a film shooting pini pulote acha ande la foreign tourist mane kono foreign tourist pan ma ke dak chingwa ya velang de ma ke plikep sian pan bok ande la overall kadu we all over India phanda isibeda si non ma ke red isivelang so panda isibeda isivelang de ante non copy pilo ke sungnal tum non generator pen lighting sum ke lightning lo plus itum dak ke lang phandak mir pini dak do ladak mir lang nun gini krenga porlo ni krenga por ke lang ta kelong sungun litum la so lang dung ke problem thiu la bang itum lang ta supply we plus nitum ke hang truck pan se la ta hop ta pen batai ni acha so si lang tang thon chot yele acha ande non mat ke revenue collection ko sono nal tum ko na phas ko na si jomane itum council ke revenue dak council jumba cash branch 8441 so account si itum tabdam mati ande la nal tum ko sono revenue collection ke non chiklo jon tum ye average duri dam polote 20000 son ke malang chiklo jon la melang di ini ke kapre ko na pesi ke bang Kevang mainly Dimapur pendo bisi maximum Dimapur pendo sadedi la pendo Rajasthan pendo kosong lang tung feedback kenal phan ko phi feedback bang dak lang tu miu tame notice ang bong lang tum dak son ke thelong lipi lang si lang tinta ninje la pen la ke Karbing long ke si sol bahut Taj Mahal apot position se tum pure ante la tourist atum jasmen Nagaland punon kapre state atum jongsi wang pen alang litum mame professor ta hai mame doctor ta hai alang litum wang bote feedback phan ko pine signature pitikang ma mate ko pine notes pikang ma complain pusame anso se ladak labang so idea pikang kang malang litum olang tu pikang kang tum dak feedback notes do dak thingus biko ko ti puak pokai dak si biver la si hong pen wang no pote bang notes pikang kang pikang no ba ke mesen है तमने कपड़े के निजे कांग के मथे dak mi ulo clean ulo lason maintain verno ante Ladakh ke museum pudang lo pot non dhorok ili to Meghalaya long dam lo plote kapre kadim long dam lo pote alang tum khasia tum amena address asia lang litum canteen ason alang tum semar pon po mate green room ason alang tum semar pon po Ladakh jong si chipindeng pen Ladakh no theng pi long ar jap pen Karbi pindeng sompot pen chingthang pen lake pharu si nei pharu ni nei laso provision mangawi ma
provision ini propose lang tetapi itu order vi claim ni aku dak plus pen problem putak itu dak thang facility pipi lang plus itu dak nomor toilet facility da velang amar masih itu kaprek claim pon ni dalo claim pon ning hang sidame ande non mat ke jasmen uve ko sumartum hornange jun na ka plastic war pacho pacha lahai tumar wan ke kopilo nal tum puye ni tu make dak make pater te singimi wang tami aku dang tami yang chu tami hor bang ke not love pati mani sub son ini bang thom ini son fine endun fine non make labang teman patik telang mati last fitting pini tu ko vekang thok pini hai bang ke patik lo suri si fine lagi bang ko te choro lo angke ko pipi lo criteria nal tum non mat ke criteria ke lain lo dak develop han bang council pen tami dak subjin pen claim nang podi tum dak piat lo request pen proposal pen tami dak PPC claim ning ma nal tum tamne dak problem mu khak ta tum piat lo nili tum dak pen la silai putak subjin pen patang sarak pelote mi sen pon nili tum hin pen mangke ante jasemet tum carving long life kelang ara tum phan jasemet dak nang kelang pen alira lo na phan lo mohor phan lo adu wi phan semik penangana tum mangke mir kang lok pen cheng lo ke pater paker cheng lok lahai tum phan nang li tum ahin pen nang li caretaker ahin pen ko pilo awareness piji itu awareness ahin mangke pohen lo tamne dak inglok kang ke jasi me lahai tame sila ke tum kelang dim lo take tamne me thang le lahai chalang pon pe te bang nu pek lang li lo chalang lo lasi dak wang tame lahai inglok kang ke jasi me pulang churu parlo lang li timung sa hong samyang ton ben alam lang li tum caretaker lo non het pengelo pen alang li tum jak ki sung mangela lo bathroom modern bathroom facilities ladies toilet ke kenang sot pen osumar ke bigi thi ta me mo hi phek mo problem du kok ji la si lahai tame alang li tum hin pen labang so complaint sa menang pali sab non mat ke tourism punon carving long termas council hin pen non mat ke la so provision mang pipon pelang tame la lo ni tum carving long life ke lang ra tum ni tum carving long life pe sa pu por ngang tum la lo tong se kod la dak bang ke washroom ma ke nang sot hedung washroom jong se bipon pote washroom sang same litum revenue wang ji atimo smart tum han same dak latrine bathroom le do same phoke punon ba se ke pu same ko same la so pathik pon me la pen ke la lo museum putane lo pod dak bang ke all over india pe ke wang ji pod la dak bang ke litum traditional dress jase me litum pindeng support choi hong tor pen chenglok pohu pen chenglok karbia pindeng support swarlo sa pekok pen chenglok pini pen chenglok la pusone litum jong se bipon green room bipon pen jong se ko mame jong si ching thang pen mohor chenep ji ba khai tum pusame litum annam se me en pon la pulu litum revenue se me long pon ji la lo litum se me ang ton pen sabe litum carving long life kelang ra tum hasen litum pachini labang so mir litum mir ke la ke alira lon phan lo anso se no theng pi alira lon phan lo la pen la da ke bang atum jong si pater pai re de ji phasen litum sa chuning ri polo la pen labang so mir se me na litum inglok pon pera la litum mena dim mena long ri mena ahem ahemati ku pule nal tum chi matha noi lage elong rilong pa deli tum chi pang thir nang poili tum si langchari pon nangli long ta duty dolo nili long ta responsible dolo laka nutin long ta responsible dolo lake cm leki kim kerang pohormu gailo lake amuk modonti sole ki kim kerang pohormu gailo lake nangli pen nili lo lasi non marke carving long lifestyle reporter Bikram Teron lapen cameraman Hilson Rongpar thank you so much